Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe keuh acara uroe nyoe kan, cuma nyoe baru apa kan, baru dah bersiap-siap, rakam di geulom beh troh. Jadi nyoe sekedar akan sampai lain. Nyoe tempat tapeugah acara uroe nyoe. Jadi insya Allah, siat teuk baru nyang apa kan, nyang seubeutôi jih acara jih. Berarti nyoe untuk nyang bahasa jih beutôi na acara akan siat teuk akan tapeuék nyang watée ka maséh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh pat mantong lam sigom donya. Bèk tuwoe neupreh siat teuk akan troh bak watée titik acara. Kru seumangat neupeuék bansigom Aceh. Neupeuék bendera bansigom Aceh. Neupeuék, neupeuék. Insya Allah. Siat teuk troh bak puncak acara. Nyoe teungoh tapeusiap peue-peue nyang peureulèe, nyang harôh tatuléh, tatuléh. Ngon bansa Aceh na keuh merdeka, pisah daripada Indonesia. Jadi nyoe geutanyoe berhubung hinoe lockdown keu atawa COVID-19. Jadi geutanyoe ibi tempat lagèe tempat peue kan, lagèe tempat par meunan kan. Peue keuh bak saboh tempat mainan. Jadi han ibi peugöt lam kota karena virus corona. Jadi nyoe seukilah ilèe untuk siat, jadi siat teuk baru nyang seubeutôi-beutôi jih acara. Insya Allah neupreh, neuseupreuk, neukomen. Seumoga beumirah bansigom Aceh. Bèk yo neugeureuntak-geureuntak ipak ie nyan bèk yo. Neupeuék ju, neupeuék. Ha, neupeuék bendera. Ha, titik janji tanyoe pisah daripada Indonesia. Ha, bendera nyan bendera perjuangan bansa Aceh. Jai that keureubeuen ka bansa Aceh, ya Allah, ya Rabbi. Neubri ya Allah beumirah bansigom Aceh. Kamoe di luwa pih, insya Allah meupeugöt peue-peue nyang jeuet. Ha, tanyoe akan tapeugöt nyang bahasa jih penolakan 17 Agustus di bumoe Aceh. Ha, nanti jeuet kalon keudroe bak tulisan-tulisan akan tapeugöt. Ha, göt meunan lé seulapeh, doa kiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi siat teuk troh bak puncak acara. Ha, neupreh neubagi. Siat teuk nyoe ka tapeugöt nyang seubeutôi jih acara. Nyoe keuh teumpat nyang ka tapeugöt siat teuk. Ha, jadi taba generasi-generasi tanyoe sehingga hana tuwoe. Jadi meunurot aneuk miet, meunurot nyan ada geusipak-sipak bola nyang bendera geuturi. Ha, nyang Aceh Merdeka geuteupeukheun. Ha, jadi nyoe keuh seulapeh ilèe. Ha, nanti akan troh puncak acara akan lôn, peue kheun, lôn cok live lom. Neuseupreuk neubagi, ya, neuseupreuk neubagi, neukomen bah. Terima kasih, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka, merdeka, merdeka. Wujudkan impian rakyat Aceh menentukan nasibnya sendiri. Indonesia, negara gagal di Aceh. Free Aceh! 17 Agustus, hari musibah bagi bangsa Aceh. August 17 is a cursed day. Kami rakyat Aceh menolak HUT RI di bumi Aceh. Merdeka! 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 Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sigoe teuk tabi thèe keu mandum bansa Aceh, soe nyang na tem dong saban untuk tatuntut keumeurdekaan nanggroe Aceh, untuk tatuntut pembunuhan-pembunuhan di bumoe Aceh, untuk tatuntut Indonesia bèk sampai ipoh bansa Aceh. Tanyoe tajak gunong ngon darah bansa Aceh. Hana tabloe tiket keudroe teuh. Penyebab karu Aceh tajak gunong. Jadi nyang tapeugah nyoe hana keupeuntengan keu geutanyoe. Nyoe keupeuntengan keu bansa Aceh. Uroe nyoe di Aceh ka ipeugah geubri bendera, tapi ureueng ka ipoh idéh. Mungken na roh yah tanyoe ipoh. Mungken na roh adék tanyoe ipoh. Jeuet neuteulipon u gampông, na ureueng ka idrop. Ipeugah jeuet bri bendera, bendera han jeuet bri. Indonesia nyan ipeungeut geutanyoe, geutanyoe hana peureulèe musoh awaknyan. Awaknyan bèk jajah nanggroe tanyoe, bèk ipoh keuluwarga geutanyoe. Geutanyoe hana peureulèe karu awaknyan. Hana tajak u Indonesia bèk ipoh awaknyan. Hana tajak u pulau-pulau laén bèk ipoh awaknyan. Uroe nyoe nyang peureulèe, geutanyoe rakyat Aceh geupeutimang keudroe nanggroe. Peue nyang neupeuék, geupeuék. Peue nyang neupeugah, geupeugah. Jadi, lôn harap uroe nyoe, keu mandum bansa Aceh bansigom donya. Bèk na rasa yo lé, ureueng chik tanyoe teungoh hidéh. Ipeugah jeuet nyoe, ipeugah jeuet jéh, tapi sapeue utang. Ipeungeut bulat-bulat, ipeungeut. Nyoe kheueh keinginan bansa Aceh jeuet neubaca bak saboh-saboh karton nyang ka lheueh geutuléh lé aneuk bansa. Walaupun tanyoe tinggai di luwa nanggroe, tapi tanyoe mantong tatuntut hak bansa Aceh, keinginan bansa Aceh untuk peubibeuh droe, untuk geuatô keudroe nanggroe. Kan peugah droe nyoe Nafi ju. Peugah droe nyang geutrang lé. Teuntara Indonesia, ureueng Aceh hana sanggob dikalon bansa Aceh dipoh, maka jih leubeh toh lagèe bagi teropong. Peugah lagèe nyoe di kampung. Nyoe na himbauan bacut khusus jih keu nyang ka jeuet keu polisi atawa teuntra nyang tinggai di bumoe Aceh, ka hana neutulông bansa Aceh, bèk neupoh bansa Aceh, bansa droe teuh nyan. Bèk gara-gara gaji 2 juta sibuleuen, neupoh bansa teuh. Ka hana jeuet neutulông, neupet mata, beulagèe jameun. Ka hana neucok beudé-beudé neuba sajan gam, berarti bèk neupoh lé droeneuh. Ka gob ipoh, droe pih neupoh. Nyoe himbauan dari bansa Aceh. Bèk sampai droe pih jeuet keu musoh tanyoe singoh. Tanyoe hana peureulèe musoh. Dilèe saboh bansa teuh. Meungon suku peue mantong tanyoe hana peureulèe musoh. Hana tapeureulèe meumusoh ngon bansa peue mantong. Asai bèk ijak suku laén atawa bansa laén u bumoe Aceh, jak boh atô ateueh tanoh Aceh tanyoe. Nyan tanyoe hana tem. Dalam huköm internasional pih meulanggar that nyan. Dalam huköm Indonesia pih cukup brat meulanggar. Karena pakon? Dalam pembukaan undang-undang Indonesia na ituléh, kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Dan penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Jeuet neukalon keudroe bak pembukaan undang-undang. Bèk neujak sikula panyang, undang-undang hana teupeu. Aceh nyoe, nyoe saboh bansa. Sebelum na Indonesia ka na Aceh, na sejarah. Bak tanggal 2, bak tanggal 7, bak tanggal 26 Maret 1875, Belanda jipeunyata prang ateueh bumoe Aceh. Arti jih peue? Bansa Aceh nyoe, nanggroe Aceh nyoe memang na berdaulat sebelum na Indonesia, 1945. Oh nyoe penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Geutanyoe hana tajak u pulo-pulo laén. Hana tajak u nanggroe-nanggroe laén, hana tajak bak suku-suku laén, tajak poh gob. Himbauan kami bansa Aceh. Jangan Indonesia membunuh bangsa Aceh. Jangan Indonesia mengarap tanah Aceh. Jangan bersuka-sukaria di bumi Aceh. Berilah hak-hak kemauan-kemauan bangsa Aceh di bumi Aceh. Jangan bunuh bangsa Aceh. Kami sudah cukup luka, jangan ditambah luka. Saya dengar dan kita semua boleh dengar di media-media, hari ini, bertepatnya tanggal 15, dinyatakan atau dibolehkan menaikkan pengibaran bendera bintang bulan. Bendera bintang bulan adalah bendera perjuangan bangsa Aceh. Jangan setelah dibilang boleh naikkan, ternyata datang pihak-pihak yang bersangkut untuk menangkap dan membunuh dan memukul bangsa Aceh. Itu kami tidak menginginkan. Kami tidak mau bermusuhan lagi. Mau pertumpahan darah lagi. Lebih-lebih kita seagama, seakidah. Tapi jangan jadi raja di rumah kami. Itu kami tidak mau. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mungkin ada tambahan daripada rekan-rekan, kita berikan kepada rekan-rekan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.